Chimozi mwa zinthu zobowa pa dziko lonse lapansi panopa ndicho chakuti kuyika data mu phone yako, data ija mu phone isalimbe. Like kungoyika data nthawi nkuyamba kulandira notifications kuchokera ku Facebook, kuchokera ku Gmail, kuchokera ku Google Photos, kuzichita update ndi zinthu ndiyankhuleni chilungamo ndimamva kupwetekeda kwa mtima kumene kumakhalapo. Koma musiku wa lero ndofuna ndikuphunzitseni, ndikuwuzeni za app imene ikuthandizireni kuti muzisankha ma app amene mukufuna kuti azigwiritsa ntchito data pa nthawi iliyonse imene mungafune. Mukonzanso kukhala ndi ma WhatsApp awiri, WhatsApp Messenger komanso WhatsApp Business. Ndikuchita set kuti ma WhatsApp awiri onsewa azilandira data mosiyana, kuthirisa WhatsApp ina kuti asalandire data, kuyika WhatsApp ina kuti azilandira data. Musiku wa lero ndifuna ndikuwuzeni app imeneyo. Koma choyambirira chimene ndikakupempheni ndi choti mutenge phone yanu, pitani ku Play Store, ndipo mukapita ku Play Store chitani search exactly mawu amene akuoneka pa screen yo. Ichiteni install. Ikaye exactly ngati mmene ililimu. Okay, app yathu yamaliza kuchita install, then kupanga open. Pamene mwachita open, koyambirira komwe izakupasani zinthu ngati izi. Sankhani mauti continue, ichiteni switch on. Gundani ka button kakakuluko, pamene mwachita on pangani continue. Now, ikubwereserani ka zimenezi pangani okay. Tichite allow kuti izichita access data yathu, tipita kuma settings, tikabwera kuma settings tipanga data aye, tipanga permit kuti zigwirisane ntchito, then tipanga back yabwera kale kumeneko. Now congratulations. Ma app atatu amene ali apapa oyambirirawa mundimvetsese bwino kwambiri. Amenewa munjira ina iliyonse, munjira imodzi ndi inzake akuyeneka kuti azikhala on basi. Musachite switch off apapa, musachite switch off ina iliyonse. Now sankhani ma app amene mukufuna kuti azigwiritsa ntchito. Mwachisanzo app amene ndifuna kuti izigwira ntchito panopa ndi Facebook main app, osati Facebook Lite. Now ndipita pamene app mbali imene kuli ma app, tikabwerano pa app ndichita switch on. Ndikachita switch on yakwera mmwamba, that means kuti ili mu zinthu zitatu izi, ili mu limodzi mwa zinthu izi zokuti zizigwira nawo ntchito. Then ndikapanga back kubwerera kupita ku Facebook Lite, kubwera pa Facebook Lite, kubwera pa Facebook Lite azandiuza kuti ndilibe data, ndikugwiritsa ntchito free mode. Chifukwa chakuti yani, chifukwa chakuti data ili off. Komano ndikabwera pa Facebook main app, ndikukwanisa kugwiritsa ntchito bwinobwino data. App yokhayo imene muzayichongere kuti izigwira ntchito ndi imene izakhale kugwiritsa ntchito data yanu. App yokhayo imene mwayikaniza kuti isagwiritse ntchito data ndi imenenso izakhale yolephereka kugwiritsa ntchito data yanu. Mu nthawi imene mukufuna kuti muthimise data ayi kuti muli ndi data yokwanira, chimene chingachitike ndi chokuti mukabwera ku app yomweja, mubwera pamwamba kapamene pali ka icon ka off, mukachita off akufunsani funso muchita yes, then ma app onse ayamba kugwira ntchito ngati kale. App iliyonse izigwira ntchito ngati kale. Dzina langa ndine Samavita. Ndofuna kwa masiku okwana 30 ndizikwanisa kukupasirani app imodzi. Kwa masiku okwana 30 ndizikupasirani video siku na lililonse. Ndi chimene chingafunikire ndi chakuti muchite subscribe. Koma mukawachita subscribe please kumbukirani kuti muchite so turn on notification bell. Ndicho ngaja kuti muzikwanisa kulandira notification pa video inayonse imene ndingakonyeza. Dzina langa ndine Samavita. Ndikhala ndikupanga ma video kwa masiku okwana 30. Siku na lililonse video imodzi. Until the next video, imene tikaonaniso video yake ndi Samavita, tionanenso mawa.